Sut dwi'n mynd i wneud fideo ymgyrchu da wrth cadw i'r cyfyngiadau aros adre? 5 cam i wneud fideo ymgyrchu dda. Few moments later. Got it. Cam 1. Mae angen fod yn fywiog anghyffroes o siarad am y brif bwynt. Mae'n ymddangos bod gennau'r hyder i rhoi pwysau ar y brifysgol i paratoi'r campws yn barod i bywyd ar ôl Covid. Mae'n meddwl y gampfa, academi, sefyllfa darlithio a sefyllfaoedd cyfarfod yn barod i cynnig profiad myfyriwr llawn. Cam 2. O siarad am materion mae myfyrwyr i gyd yn teimlo, gwneud rhywbeth mae pob myfyriwr yn neud. Mae hyn yn meddwl bod rhaid i ni rhoi fwy o sylw i wasanaethau iechyd meddwl a sicrhau bod brifysgol yn cynnig lot fwy o gwasanaethau ar bod pawb wedi trin yn deg. Mae hefyd angen i ni ail-ddylunio cynllun cyfathrebu brifysgol. Mae rhaid bod myfyrwyr yn cael gwneud yn ymwybodol o unrhyw penderfyniadau sy'n mynd i effeithio ar profiad myfyrwyr. Cam rhif 3. Ar mwyn arbed amser, ond dal sicrhau bod pwyntiau pwysig wedi cyfathrebu yn y fideo, gnewch ddefnydd o pwyntiau bwled. A cham 4. Dangoswch eich bod gennych chi angerdd. Gwad! Da, ond beth am angerdd at y brifysgol? Let's go, Bangor! A cham 5. Gnewch yn siŵr i fod eich hun yn y fideo. Ar diwedd y dydd, bydd pob pleidleisio am y person, dim y syniadau. Dwi wedi caru ymlwyddyn ni fel Llywydd Ymgyrchu yn cael cynrychioli myfyrwyr ar materion mawr y brifysgol, a dwi eisiau aros yma blwyddyn nesaf a fod yn llywydd ar eich undeb myfyrwyr chi. Felly mis yma, plis ewch allan a pleidleisio am Iwan fel Llywydd yr Undeb. Iwan all the way. Diolch.